Gara Street Rap Battle, make some noise! Yes! Adi na kita han aton fourth match. Kadi akon wala, repen Carigara Rap Familia, make some noise for Dick Dakila. Yes! Woo! Kadi akon tuo, repen Rizal Boys, make some noise for Anflick. Boys. Para ka seconds. Pareha na rin nga sa kun may mayakan nga MC, utrohon ko la, kadamo ko nautro, ha, waray gud talaga may nabali. Uy, didto na mga iba dapit ha ligid. Ano? Iya. Mauna. Sige, sige. Pareha ni Mari nga sa good vibes la, good vibes. Round one, mauna, Dick Dakila. Go. Hagurong! Yeah. Ano an sumulod nga dida ha imo hunahuna nga ginkalaban mo ako? Di ba idol mo ako? Pira ka kaadlaw nagsurat ngan nag-andam para hini nga laban mo? Usa, duha, walo o pito? Diputa ka. Kay kun diputa ka, kay kun ikukumpara it andam mo ha andam ko, an andam ko, diri mausa ka minuto. Salit, waray epekto it imo mga paatik. Kay sikreto nga kawatan ha kumbento an imo nanay nga adik. Tapos an malungkot na an imo tatay. Malungkot na an imo tatay kay diri na nakakakido ha imo nanay nga adik. Salit, palad na la iton iya kaibigang matalik. Pero ayaw ka baraka, Patrick. Ayaw ka baraka, Patrick. Kay may chance ka pa para magpanik. Labi na yana nga an akon ulo lipong. An akon ulo lipong. Malulurong ka din ako nagsisiring ha imo, salit pag-andam na. Kay an akon ulo lipong. Umatake ngani an akon pagkalurong, di ka na makakahirit pa. Kay kun huna mo makarit ka nga demonyo ka, tilapitak utong! Time. Time. Yo. Ayaw. Papulos. Hey! Sana yung pre. Para bumulos. First round. Anflick, 1 minute. Ano ni? Dakila, kumusta? Andam mo na ba an imo bugto nga Angela igpusta? Kay nata nga dumaraog na ako yana. Ngan ano nga idol ko? Tangay, pagpadako na iton ulo. Pero amo, pero an natawag imo nga idol, amo to yana, malampaso yana mismo, ora mismo imo. Kan, iya, Eric Chico, tindi na ka na, tindi ka na duro. Ikaw an, ay, oo, idol, karit ka. Pero kon susumahon la, kayang-kaya tayo ko sabayan. Diri ko na kailangan pa magpakamalaksin. Sige, eroy. Ano ito? An amo ni, no need Carigara.